Nos ta kinan ku Yadira na e konferensia di prensa di Heineken. Yadira, Heineken does it one more time. Boso tin un aventura ku ta bai kickstart kuminsando awe nochi. Konta mi kiko tur boso tin prepará pa nos ku Heineken. Awe nos ta hasi un press launching di nos kampaña nobo ku yama Cities of the World. Anto e konsepto dje kampaña ta ku den bo siudat tin hopi kos pa deskubrí. Awo normalmente nan ta menshonando siudatnan mundial manera Shanghai, Berlin, Tokyo, New York, London. Dus nos a bisa Aruba ta nos city. Dus e idea dje kampaña aki ta ku Heineken ta bai yuda bo deskubrí e. E experiencianan cu por ta no tur hende a yega mak mee na Aruba mes. Con nos ta bay haci esey? Mundialmente pa dos luna largo Heineken ta cambia su label. Esaki ta un logistica cu anos mes ta overwhelmed cune paso e ta 182 pais cu pa dos luna tin un label nobo. E label di e di seis di e ciudadnan mas conoci rond mundo. E kampaña ta bai trese hopi premio. Bou di e tapanan di Heineken, di tur tapa di Heineken ta bai tin un number. E number ei bo por hink'é na heineken dot com i bo ta haya bo ta hasi chèns pa gana na premionan fabuloso mane semper. Hopi premiums, nos tin gadgetsnan ègt collectible di e series campaign ku Heineken. E premio mayor ta un trip. Na un ciudad cu nos no ta bay bisa cua. E ta e no ta solamente cu bo ta hay un ticket bo ta bay, no, e ta cuater dia fully packed cu un city adventure. Awor nos por a tuma nota di tres bello Mini Cooper riba e plaza aki. E Mini Coopernan aki tambe ta inclui den e campaña, pero no solamente e auto su so, sino e ta bin cu un chauffeur tambe, right? Asina mes. E campaña cu nos tin cu e chofer ta Heineken semper ta stimula pa bebe responsabelmente. Nos a purba di pensa con nos por hiba hende nan experiencianan nobo di un manera safe, no pone tras hende trae stuur cu ta bebi, vooral esey ta hopi importante pa nos. Dus nos a bin cu e idea di partner up cu e urban car cu ta the city car. Rond mundo cu ta Mini Cooper. Anto den e dos siguiente dos lunanan aki na nos eventonan den e barnan y e nightclub na Aruba hendenan por gana cu e next weekend nan ta wordo chauffeurd full anochi den e Mini Coopersnan. Alright, ke men cumprando bo Heineken abo tambe por ta un di e ganadornan feliz cu ta just coge bo telefon, dal un call anto bisa ey brother bin busca mi ocho or na mi cas awenochi mi ke bay trip. Full rond di Aruba. Asina mes. Esei ta e idea. Dus e autonan ta, ami mes ta purá pa dal un un test drive den un di nan. E ta e ta un campaña hopi exciting. E ta bay tin evento rond di dje. Nos ta cuminsa e siman aki cu nos primer evento na nos clubhuis. Nos ta bay tin pop-up events, esei ke men unannounced events pa hendenan cu ta gusta sali. Nos ta gewoon bay take over e lugarnan unda loke nos ta yama the man of the world ta, sea por ta hende muher of homber. E hendenan yong cu energia, adventurous, cu ta pas den e Cities of the World campaign aki. Anto nos ta bay gewoon take over, anto e anochinan unda nos take over ta bay tin premionan, ta bay tin obviously e collectible bottles, ta bay tin nos chauffeurnan tambe lo t'ey. Alright, Yadira, finalmente unda tur esunnan cu ta interesa y e fiel amantenan di Heineken por haya mas informacion tocante di e campaña aki? E miho manera ta riba Heineken su Facebook page, eynan nos ta bay ta updating continuamente cu tur e laatste nieuwtjes. Nos tin un social media specialist cu ta bay ta encarga di esey pa nos ta echt hopi dinamico y vooral pasobra e campaña aki tin facetanan Hopi spontaneous. Ban bisa ora nos tin un pop up event, during the pop up event nos ta bai announce pop up event di Heineken. Nos ta bai manda boso na Cool FM tambe pa boso por sa por ta di antemano unda e prome pop up event ta bai ta ku ta bai ta djasabra ku ta bin. Y Heineken dot com ta unda bo por hinka bo codigonan pa bo por gana e premionan mayor. Alright, perfect. Dira, masha masha danki. Nos ta bai keda pendiente pa e conferencia mes cuminsa. Y tur esei nos ta bai sigui observa e bello Mini Coopersnan cu ta e awenochi akinan na Heineken. Thanks. Thank you pa bin.